Braćo moja, samo da vam kažem da danas u 4 sata ide live na trovu, tako da nemoj ni slučajno da je ko propustio buraceru moju, jel da nije došao. Ljudi moji, Sonadin brat je trenutno zarobljen u Herobrinovoj kući, znači ništa me nemojte pitat kako je se to desilo, ja pojma nemam brate moje, ali pa sad ovo, ono što znam i ono što imam pojma jeste da ćete vi sad svi da lajkujete video, ti brate moj, ti legendo, lajkuj ovaj video, idemo ljudi moji na ovom klipu 20.000 lajkova, znači 20.000 lajkova, ja kad kažem 3-4 sad vi lajkujte, jel može, znači 3-4 sad, e slušajte me ovako isto tako, lupte taj subscribe, upalite to zvonce, a mi možemo da počnemo, e ovako, znači, buraz moj, šta ovdje vidimo, vidimo neke glave, razumiješ, vjerovatno su ovo žrtve Herobrina, onda ovdje vidimo Herobrinovu glavu. Šta se dešava, pojma ne imam, uglavnom ljudi moji, ajmo ovamo, pazi ovo, znači neki parkour izgleda, ne, nešto jest, razumiješ, nešto je zanimljivo, oho, oho, jao, vidi u chatu, kaže, welcome to the game, jao, nemoj mi ovih igri, molim te, bože, znači nemoj mi ovih igri, okej, okay, što ovaj brat kaže još, dobro, predstavlja se ovo, ono, moram, kaže, da mu vjerujem i treba će mi njegova asistencija prilikom igranja ove mape, e sad, znači, ja trebam možda nekako da siđem, dobro, iskreno ljudi, ja pojma nemam kakva je ovo mapa, ali vidjet ćemo, braću moja, lajkujte svi ovaj video i, halo, jel niste lajko, pa lajkujte, bolan, bolan, vidimo ovdje neke kosturske glave, nije dobro, nije dobro, ne valja, brat moj, aha, pa znam ja šta trebam, dobro, ovdje nešto, jel, nije, ništa se ne dešava, dobro, nema ništa u ovom droperu, ljudi moji, ne znam koji je dio kući od ovog Herobrina ovo ovdje, ali ne djeluje mi dobro, ne, života mi ti kažem, ne djeluje mi dobro, čekaj, ovamo ko da imam neki parkour, aha, nešto sam čuo, čekaj, o, ne može, ček, nešto sam, vid, šut, ljudi, jel, pa ja budalare koji, jel se men pričinjava, jel ja ne čujem, jel je šta je, razumiješ, dobro, znači moram ovam po dobroj laganini, au, nemoj mi ovo, šta moram na vrijeme, jel, pa kako će ovo, brat moj, ne, možda je ne treba, možda ne, nemoguće ovo ljudi, ljudi ovo je nemoguće, oj, može. Može stikati, ja kažem, može. Dobro, znači sigurno je da ovamo trebam. E sad, opa, to je to. GG, svi dole u komentarima, GG, okej, ajmo ovamo. Znači sad tu lagano, sad, jel, ne možemo ovdje, dobro, aha, evo ga, aha, jel to jest? Kaže, ma nećemo ovu čitati, braćo moje, ba mrskom. Jao, vid sad ovu. Ček. Oj, dobro je i ovdje moram na tajming, znači braćo, napeto je, iskreno ne sviđam se ovo, nikako mi se ovo ne sviđa, ali bože moj, šta je tu je, znači takva nam je, kakva nam je situations, skačimo tu, valjda sam trebao ovdje da skočimo, da tu, i gdje sam izašao, pa, joj, ljudi moji, pogledajte, bukvalno nisam, nigdje daleko odšao, znači sve vrijeme se tu motam, ali ne veze, pa pobjećeš one iz ove kuće, ja kad vam kažem, idemo sad ovdje, neke novi kosturske glave, onda stanimo tu, kaže moram požuriti, gdje bolam da požurim, burazor, nemoj me zezat. Kako ću ja ovo izvesti? Čekaj, ajde. Op. I ja sam smotan, jesam života mi sam smotan. Au, ljudi moji, nije dobro, ne valja, života mi ti kažem, vratilo me skroz na početak, bolan. Pa ja sam budala, oj, dobro, neću poginuti. Valjam se, dobro, nisam puno ni prešao, da baš one šuti, konj ne jedajmo. Opa, dobro, ovo je lagano sad bilo, sam mislio da ću past, ajmo sad ovo, opa, dobar.
Dobar, vidiš ti kad znaš kako je lakše, brate moj. Op, sad tu, dobro, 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 lagano. I ja mislim da smo već se skoro vratili gdje smo im bili, da vidimo, da vidimo, pa da, to je to, to je to. I da vi meni sad objasnite nešto, ja sam budaletna, znači kakve nema. Što sam ja ovamo skako, Roki, kad imam ovdje, vidi ovo životati, pa ja ne mogu da vjerujem. Kakva sam ja budala, braćo moja. I jao, šta je sad ovo? Šta je sad ovo, Roki? Ne seri. Ne serenda da ja moram sad. Ali stvarno što dobijem ovo? Vidiš ti kad dobijem ovo slijepilo, kao razumiješ, automatski ne mogu da trčim brzo, brat moj. Znači ja sad bi trebao vjerovatno da stignem, da skočim u onu vodu, da se popnem gore, da uđem ovdje u zid, jedinom to ima smisla. Tako dajmo da vidimo. Op! Ajde! Ajde, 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 joj. Dobro je, pa ovo je bilo i više lagano nego što sam ja mislio. Okej, sad tu. Znam sad poginim, zamisli sad poginim, pa moram sve iz početka, pa tačno mi se ranio. Tačno mi se ranio, bi života mi. Op, sad tu, sad tu. Sad ovde. Aha. Znači na ovo mi je bolje da ne stajim. Znači ovo je kao neki trap. Okej, sad ćemo ovo ovde da pritisnemo. I ništa se nije desilo. Šta? Šta je ovo burazer moj? Gdje ja onda treba? Jel tu postoji nešto? Ček, mogu li kako ne mogu ovdje skočit? Ne znam ni gdje bi otišao. A, vidim tu neki prolaz. Kako doći do tog prolaza? Kako doći do tog prolaza, ljudi moji? Možda se moram ovamo da vratim. Okej. Pa onda tu. Pa evo ga, Roki, ja života mi, au, jel moguće ovo, dobro, kako ću sad ovo izvesti, opa, dobar sam, pa šta, ljudi moji, pa vi znate da je šonadim, brat, znači za ovu master, realno sam master, braćo moja, okej, sam moram da pazim, da se slučajno tu ne zapalim, i gdje se, jel trebamo ovdje uopšte, čekaj, znači tu sam bio, pa logično mi je da ovdje trebam negdje. Dobro, ovo sam uspio, sad moram pas glavom da ne udarim slučajno negdje. I bukvalno dobio sam bow i dobio sam strijelu. Znači nešto što Nadin brat mora da pogađa. Okej, nema problema nikakvi. Znači lagano je, pa već vidim šta treba da pogađam. Čekaj, pa jesam dobio strijelu? Zar ja nisam dobio strijelu, ljudi moji? Halo, bolam, pa ovdje je bila strijela. Halo. Nešto se otvara, ljudi moji. Ma života mi, meni ništa nije jasno, ljudi moji. Ništa mi nije jasno, kako bola nema. Vidi sad imam strijelu, pa gdje? Joj, ne mogu da vjerujem. Šut, dobro je, bitno je da strijelu imamo i bitno je da sam ja poginuo. GG za ovu. Ovo nisu istine, znači ovo nisu istine šta je se meni upravo desilo. Znači vratilo me skroz na početak, pa buraz moj, pa znaš li ti šta ja sad imam da skačem do tamo gdje sam bio. Joj, još ako failim negdje, pa ja ću tačno da se ranim. Znači ja ću tačno da se radim, hoću života negdje. Op, dobro, samo polako. Idemo tu, dobro, prpa mi je malo, ljudi moji, ja vam kažem. Pa idemo tu, pa ovako tu. Pa tu, ma šta ti je Šonadin, brat skače u 16, bravo Šone, konju na jedan. Ajoj, ljudi moji, ajoj, braćo moja, šute, ako nisam umro još jedno, dva puta, tri, posle onog nisam ni jednom, okej. E sad, ponovo sam došao do ovog dijela i nadam se da sad neću da padnem u ovu ovdje lavu, znači ako padnem, pa tačno ima da se ubijem. E, ajmo sad, ljudi moji, da pokušamo da ovo pogodimo, inače, znači sad sam dobio tri strijele sam dobio, znači moramo sad ovo pogoditi, ajde da vidimo kakav sam izgađanja. Izgleda da sam loš. Dobro, i šta sad, evo ga, otvorilo se nešto. Opa, moram požur da se slučajno ne zatvori. Bam. I šta je ovo? Šta je ovo, Roki? Šta bi, gdje sam sad? Jel me ovo Herobrine negdje teleportovo, bratine moje? Ja sad ne znam jesam došao ili sam pošao. Znači moram izgledat tu, pa tu. Bravo, Šonadine Međede. Sva sreća pa se sad spawnujemo ovdje. Znači sva sreća, zamisli da sam se opet na početku spawnovao. Pa to bi bilo sjajno. Jel tako? E pa nije tako, braćo moja, šute, evo ga, znači moramo skakat. Dobro, znači lagano. Gdje sad idemo, možda ovdje. Znači opa.
Pa možda ovdje, opa, opa, opa. Ne, ne, nešto se otvori. Nešto se otvori, šta se otvori? Gdje sad, jel ovamo? Juj, pa jel ja mogu ovo izvest? Up, dobro je, dobro je, nisam ovo očekivao, ljudi moji. Šta je ovo sad? A, vidi ovo. Vidi ovo, braću. Pogledajte ovo, imam sad levitaciju, ono, jel se tako kaže, valjda se tako kaže, opa, moram pas sam da ne upadnim, traje, znači izgleda 9 sekundi, jel, 9 ili 10 sekundi, znači ajde da vidimo šta moramo, moramo, opa, pa to je to, pa ovo je lagano, pa ovo je lagano, Rocky, pa gdješ meni ovo, bolam, pa gdješ meni ovo, pa ja imam IQ 1000 za ovakvi stvar, dobro, baš onaj, kaže, hvalite me usta moja, kad neće tuđa logi, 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 šta, logično, bravo, Šonadine, e sad, stani ba, jesam ja bio, jesam, pa to je to, znači tu sam se spawnuo, to tačnije tu je kao bio taj level 2, odatle sam išao skroz okolo i došao sam do ovde i pao sam, da, bravo za mene. Sva sreća, pa nisam puno prešao, zamisli da sam prešao burazeru moj, šta bi se onda desilo, ajoj. Ajoj ljudi moji, pa vidite me gdje sam. Pa ja se sve vrijeme vrtim oko ove prostorije, znači, očigledno moram nekako da pojedin, nije valjda ovo čitava kuća od Herobrine, ova ovdje prostorija, ali vidite li vi sami koliko tu ima nekih tunela, sam sad da probamo ovo, da skočimo, bravo, bravo Šonadine majstore, bravo, dobro mi ide ljudi moji, ba, dobro mi ide, pa ne možete reći da mi ne ide, pogledajte ovo kako Šonadin brat skače, ovdje vidim ponovo neki bov, i šta će sad desiti? Nekon tam, šta li sad moram, bratine? Ajoj, braćo moja, kaže mi da opet moram da gađam, znači sa strijelom, razumiješ? Ima neka meta, sam ne znam, i ja, eno i, eno, vid, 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 vid. A stani, što ja sad ne dobijem ovdje bov ili nešto? Što ja sad ne dobijem, u, aha, pa imam, pa dobio sam, vidi ovu materiju, dobio u inventoriju, nisam vidio. Čekaj sad, znači moram odavde, i opa, ovo se otvara, zatvara samo, braćo. Znači, ajmo sad, op! Nešto je se desilo. I tu ovdje, ovdje je se upravo nešto desilo. Čuo sam ovdje nešto. Šta se dešava ovo, braću? Stani ba, jel ja možda moram, možda ja moram ovamo da idim. Jel možda ne moram. Šta se dešava sad, bratine? Da li opet moram gađat ono? Ajmo probat. Op! Jesam pogodio? Op! Ja mislim da sam, jao, pa lava nestaje. Lava nestaje, buraz. Ne, ser, gdje sad idim? Gdje sad idem? Ljudi, lajkujte video, braćo moja, nemojte se zezat, znači nemojte se zezat, trenutak istine, pogledajte koliko je mapa brutalna, znači ja prosto ne mogu da vjerujem, ja prosto ne mogu da vjerujem, ali ono što vam garantujem jeste da ću ja pobjeći iz ovih Herobrinove kuće, znači halo, ako ne sad, onda danas u live-u na Trovu, link je dole u deskripciji, znači obavezno dođite, ajde, hoće li ovo nestati, vjerovatno moram negdje ovamo da idem, samo čekam da ovo nestane, braćo. Ajde ba Rocky, pa jes, to je to, evo ga neki prolaz, znači neki tajni prolaz izgleda, okej, dobro je, dobro je, nazad se ne mogu vrat, znači nema nazad Rocky, nema nazad brat moj, opa, šta je ovo ba Rocky, ajoj, ajoj braćo, braćo moje, evo me, šta je sad, jesam dobar, dobar sam ljudi moji, jesam pobjegao, jesam li pobjegao, ja se nadam da jesam. Mada sudjeći po ovim zidovima oko mene ne bi se baš reklo. Znači ne bi se baš reklo da sam pobjegao, bratine moje. Šta je sad? Vidi ovo živo, kako su napravili govna. I jao ljudi, dobio sam neku sekiru. Šta ću sad morat da radi? Čekaj, ajmo ovako. Dobro je, ovdje sam prošao. Ajoj, neki crni zidovi, nešto, znači ovom se ne sviđa nikako, znači, mislim rupe, razumiješ, znači ovom se nikako ne sviđa, jel sad ovdje, aha, znam gdje trebam, samo polako, ljudi, jel ne znam gdje trebam, izgleda ipak ne znam, čekaj, jel se može ovdje skočit, ne može, kako se bolna, ne može, mora moć, Šonadine, brate moj, up! Dobro, ovo sam uspio lagano i izgleda da moram ovamo, ajoj, bježi odavde Šonadine, slušajte me ljudi moji ovako, znači danas u 4 sata na trovu nastavljamo dalje sa ovom mapom i tamo ćemo da je završimo, link imate dole u deskripciji, tako da obavezno dođite, a ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste ostavite like, ostavite subscribe i to je to, veliki pozdrav Šonadine, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.